Danas ćemo raditi smutije. Smutiji su sve više i više nekako zastupljeni kod nas u nekakvoj prehrani, pogotovo zato što su ljudi postali svjesni malo te nekakve potrebe za zdravijom prehranom. Smuti kao takav je idealan međuobrok. Danas ćete moći vidjeti na tržištu različite ovakove posude u kojima znači smutite vaš obrok, poklopite ga i kao takav je idealan da ga ponesete sa sobom na posao i konzumirate ga nekada tokom dana. Danas ćemo pripremiti 3 smutija na bazi banane, maline i borovnice. Međutim, kao osnovu za te smutije koristit ćemo jogurt, kefir i bademovo mlijeko. Prvi smuti koji ćemo napraviti bit će baziran na banani i na bademovom mlijeku, a malo ćemo ga još pojačati i sa avokadom i špinatom. Evo ga, još malo pa smo završili sa pripremom. Banane, avokado, špinat. Usućemo bademovo mlijeko. I stavit ćemo čija sjemenke. I evo ga, naš prvi smuti je gotov. Za sve vas koji volite možda malo nekakve slađe okuse, možete dodati unutra još i meda ili nekakve druge zaslađivače, ali ovo ajmo reći jedna skroz zdrava inačica. Smuti ili možemo ponijeti na posao sa sobom ili ga možemo kod kuće piti u obliku frapea. Sljedeći smuti koji ćemo napraviti temelji se na jogurtu i na borovnicama. Postupak vrlo jednostavan. Naravno, ukoliko vi preferirate neku drugu vrstu voća, kao što je to možda na primjer dinja ili možda nekakav kiwi, znači sve su to vrste koje možete kombinirati. Obzirom da neki ljudi smuti jedu žlicom, neki ga piju, možete si sami odrediti koliku gustoću tog smutija vi želite. Usut ćemo jogurt. Jogurt je sam po sebi već onako pomalo gust i već ima to odgovarajuću gustoću. Ali ako ćemo ga piti kao nekakav međuobrok, nećemo ga konzumirati uz pomoć žlice, tada bi ipak bilo dobro malo ga razrijediti. Za razrjeđivanje ćemo dodati malo mlijeka. Da bismo ovaj obrok učinili još zdravijim, u njega ćemo dodati jednu žlicu mljevenih lanenih sjemenki. Sve zatvorimo i spremni smo za pripremu idućeg smutija. Ove borovnice daju savršenu boju. Naš treći smuti sastojati će se od banane, malo malina, svježeg kravljeg sira, kefira. Kefir je sam po sebi malo kiselkast i s obzirom da ću ja ovaj smuti piti, malo ću ga samo razrijediti sa mlijekom, ali zbog te kiseline u ovaj ću dodati i malo meda. Smutiji su najbrži obroci. Kao što sam rekao, ovaj ću popiti iz boce. Ali samo da vam dočaram kakav je. Odlično. Zadovoljan sam sa ovim. Jako fino. Moram priznati da mi ovaj roze ipak najbolji. Med učini svoje.